Hymne à la famille. Quand tous les saints autels qu'on encense sur terre, tour à tour s'en iraient jusqu'à la moindre pierre, joncher le vaste sol de leurs débris fumants, il en est un pourtant dont la base imposante résistera toujours à l'action constante des passions de l'homme et des siècles changeants. C'est toi, sublime table, auteur de la famille, où la loi primitive éternellement brille d'un radieux éclat, d'un splendide rayon. Toi que Dieu construisit avec magnificence, le jour fameux où sa toute-puissance de l'homme et de la femme eut conçu l'union. Hélas, depuis l'instant où la terre féconde a tracé par les airs sa courbe vagabonde et roulé son grand corps dans les plaines du temps, ta face a vu passer bien de sombres orages et bien des coups de foudre émanés des nuages, de leurs jaunes éclairs ont sillonné tes flancs. Souvent l'atroce guerre, en ses courses brutales, a frappé ton pavé de ses dures sandales, et, prenant aux cheveux un vieillard gémissant, il a courbé ses reins sur l'angle de ta pierre, et, sous le fer aigu, la lance meurtrière, comme le sang d'un bœuf fait couler son vieux sang. Puis 1000 fois la peste et sa sœur, la famine, ont tout autour de toi promené la ruine, entassé les douleurs et les corps en monceaux. Et 1000 fois, hélas, les pâles multitudes ont livré tes flancs nus au sein des solitudes, aux outrages impurs des immondes pourceaux. Enfin, du globe entier, la ténébreuse masse a changé 1000 fois de posture et de face. La terre a chancelé comme un homme insensé. L'océan jusqu'au ciel a jeté ses tempêtes. Les nations se sont défaites et refaites. Les races ont péri. Les dieux mêmes ont passé. Mais toi seul es resté, debout, inébranlable, plus ferme qu'au milieu de leur plaine de sable. Les éternels tombeaux des puissants pharaons, plus fermes que les rocs du superbe Caucase, plus solide enfin que ne l'est sur sa base, le grand Himalaya dominateur des monts. Ah, certes, ta structure est une œuvre divine. Certainement c'est Dieu qui planta ta racine, si fort avant sous terre, et c'est sa large main qui tailla dans le vif tes pierres immortelles, les mit l'une sur l'autre et les unit entre elles par un ciment plus fort que le ciment romain. Frères, rassurez-vous. Frères, prenez courage. Non, tout n'est pas perdu. Non, par le grand orage qui menace aujourd'hui la planète de mort, tout n'est pas emporté par la barque en dérive, et dans l'ombre et les vents une lumière vive, comme un phare sauveur peut vous montrer le port. Rassurez-vous, il est dans la chaleur ardente qui brûle de nos jours la terre palpitante, un pilier à l'abri duquel on peut s'asseoir, un sanctuaire ombreux, un refuge tranquille, où le calme de l'âme et le bonheur facile peuvent vous rafraîchir comme les vents du soir. En vain l'œil rutilant et la face rougie, les nymphes du plaisir, les dieux de l'orgie, hurleront, bondiront autour du Saint-Autel, avant que son sommet ne s'écroule et ne tombe. Les pieds froids des danseurs descendront dans la tombe, et leurs cris monstrueux se perdront sous le ciel. En vain les charlatans de l'auguste pensée, sophistes et rhéteurs de leur langue insensée, viendront contre sa base appliquer le marteau. La pierre inaltérable et plus forte et plus dure ébréchera leur langue, et de leur langue impure mettra comme un haillon le sophisme en lambeaux. Rapprochons-nous donc tous du monument sublime, d'un élan mutuel, d'un concert unanime, alimentons sur lui le foyer de l'amour. Le feu, qui tant de fois sembla près de s'éteindre, doit renaître plus vif et peut-être se teindre, d'aussi pure couleur que les rayons du jour. Jadis, au temps jadis, l'inexorable père, du sang de ses enfants pouvait rougir la terre. Aujourd'hui, l'amitié remplace le bourreau. Le père également partage sa fortune, et la mère sans choix et d'une mort commune allait également ses enfants au berceau. Que la blanche concorde et la pure innocence, la vénération, la sainte obéissance, entourent nuit et jour l'autel chéri des cieux, et que,
sous le giron de ces vierges charmantes, les peuples, réunis en phalanges aimantes, les fruits d'or de la paix couvrent son front pieux. Et la flamme luira splendide, et la fumée qui tourbillonnera vers la voûte embaumée sera, comme l'encens aux flocons argentés, le parfum le plus doux que, dans sa paix profonde, le Dieu conservateur de la masse du monde reçoive de la terre et de l'humanité.